Ò, madama Rata, que fas 'mé lo tiu belicre e aqueu pòt de flors? Ah, aquò es una experiéncia secreta, eh? Ai augut una idèa per aver de bolets, mas sensa anar li cercar. Dau bòn? E coma? Eh, fa ja un moment qu'avii vist que li èra de taps que semblava de bolets. Alora mi siáu mes en tèsta de li clonar. Li clonar? Madama Rata, siás una sapienta! Cau lo dire vito, eh, ò! Aüra es una periòda de recèrca, mas siáu ja arribada a quauqua ren de ben, 'mé l'ADN d'un bolet que siáu anat cercar en un luec que conoisses toi, eh? Que vòu dire ADN, madama Rata? Aeropòrt de Niça, aqueu que vòlon sonar Niça Mónegue? Mas non, ne'n fas un d'aeropòrt, tu! L'ADN es una pichina molecula, e aquela molecula de bolet l'avèm clonada ièr au ser amé de taps e siam revenguts esto matin. E podètz ne'n far veire? Eh, segur, son aquí, regarja! Coma son bèi! Mas di-mi un pauc, madama Rata, lu tieus bolets an bòn gust? Senton pas lo tap? L'audor es bòn, lo gust es bòn, mas es ver que, coma son crosats emé de taps, son estofagari e cau li mastegar doi oras. Cauriá mai faire de recèrca, eh? Tant plòu alora. Ah, e es pas finit aquel episòdi mediterran? E ven de començar, eh, ò! Cau si maufidar qu'es bilosa, eh, la bergida! De vent levaniau, alora mèfi en riba de mar, de chavana e de nèu en montanha a 2000 mètres. Coma aquò es clar. Siam toi ben a la sosta, eh? Per aqueli que pòdon. E per lo ponch circulacion, divendres au sera, li aurà lo match dau Gym, au Pan Banhat Stadium, eh? Contra una pichina equipa. E dissabta au matin, seriá ben de laissar li voaturas a maion, qu'en Castèu li a l'omatgi per li pauri victimas dau 14 de julhet dau 2016, eh? Aüra vi laissi, que lu clònes m'espèron, eh? Bòna chavana en toi, eh? Madama Rata, son bèli li tieus belicres. Ouais, bon, va ben, eh?